Ya diatur Pak kursi. Nah, dua baris mah di sini. Ate. Asa benar dalat deba, unang gabi terganggu dalan ate. Ah, boleh diangkat. Diangkat jadi jam napa sepuluh dibantu jangan dari gedung sekolah minggu na biru nang karena namang si Tobing mangkati. Tolong. Ate dohot doang perhalado.
Selamat datang mang di barisan prosesi Jongjong Mahita Kamakenang. Asal sambut barisan prosesi. Selamat datang mang di Opui Eborus HKBP Dot Opung Boru. Selamat datang manang di Amang Bupati Dot Inam Bupati sudah rombong atahe nang sudah perhalado HKBP Peraja Dot Tudangan nami. Musik, Tortor, musik. Pengalungan bunga tu Opui Eborus. Pasahaton bunga pangku tu Opung Boru. Pengalungan bunga Bapak Bupati Tapanuli Utara Dr. Anies Nixon. Nah Bapak, penyerahan bunga pangku untuk Inang Bupati. Rombongan prosesi dong mandok horas tolong horas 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 horas. Suruh mata geser kursi, udul meta kemana? Udul meta. Suruh mata isi kursi, nak kabar halado. Uhut mah, terta isi mah kursi di dalam masuk serak kemingan. Tabo mahu dulata akama kena jalatai si majo kursion asa temulai ibadah jalatai si majo ingana kursi na di dalam non asa temulai ibadah. Ditutup mada ala dibaso tikan non dalam.
Di ba sotik dalad day nang da kamang da? Okay. Molate. Ta Huria nitu hatta tahalas sodo ari sadarion tarpatu pahita ulaon pesta ulup-ulup 158 tahun huriatta HKBP Piaraja dohot pesta pembangunan rumah dinas Paddita Resort Holan ala asini rohani debata Pinuji madebata mual misaluhut pasu-pasu. Tanggal 20 Mei 1864 Imahatutubu ni HKBP Piaraja Laos tanggaloddo ari hatutubu ni HKBP Dame Said ni Huta ala dina sadari ido Paddita Dr. IL no Mensen manguluhon parmingkon na parjolo di Sahid ni Huta alay dung siya taon tinggal di Godung Huta Dame Said ni Huta Jojo dohona aik magudang di Huta Dame pola do sa pesahat tu garejai marnidai di tahun 1872 di Papidda Dr. IL no Mensen ma gareja Huta Dame tu Piaraja songoni nang gudungna inventarisna dohot ruasna jala mulai sia tauni Piaraja ma nagabe pusat ni hararat ni barita nauli tutano Batak asa si sada hasuhutot do HKBP Said ni Huta dohot HKBP Piaraja dung di patudu Raja Potas Lubat Tobing dolok Piaraja gabi inganan pembangunan gereja na di Papidda sian Said ni Huta pitor di halaputi akka halak Batak nong porsiaido laho pajonjong gereja di Piaraja akka ama dohot ina nang dakdanak marsitutu mangalului hau di Tobbak akka hau nabui dipakai dope sian Said ni Huta dipakai mai laho membangun gereja na adong sinuaingon jala di bagasan sataon sidung ma bangunan ni jala diresmihum ma di tahun 1873 tamado tutu hamulate honotta saluhut pabahenan ni debatatai na parorot huriana saliling 150 tahun laos di naung 150 tahun huriat ta HKBP Piarajaon di baga-bagahod di bata hajonjongan ni sada bagas inganan Paddita Resort na ibaru natongon di pauli sahat tutikion Maulia terima debata nau masu-masu huriana kabongoti ma parmingkuat ta sadarion ta sobba ma debata ta puji ma ibana maredde mahita
Duli gowar ni debata ama, dohot gowar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni toddi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Marsuara ulupulup mahamu pabuahon, patubigihon hatai, pasar hamu mai, rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jehovah naposona si Jakob. Marulupulup tu debata maho ale sadok tano, edeho kamu ma hamuliau ni kuarna, marmulia ma bahek kamu puji-pujian na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, holan alani asin roham sambingdo, ubay na terbaik kami marpungu di jolom, marsadani roha martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhiti-hiti guarmu, lehonommu do na pinangido na sida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saliling dihasyanganon, parbinotoan dihasitongami, dohot dihanguluan saliling lilingna. Ale Tuhan Yesus Raja ni Huria, namarpungudo hami akka ianakommu di ingananon, niuluhon ni iduk nami na posomi, opui eporus HKBP, mangulopon 150 tahun huriam HKBP pia raja, resot pia raja. Huhilala hami, godang ni pasu-pasum na hujalo hami, marhiti-hiti huriami, naong pinalwasmu marpanidangion saliling 150 tahun. Disodangi, dipatiur jala di panguluho hami, alani barita nauli na siyan Tuhan nami Yesus Kristus. Patotong marohanami manguluiho, asalam marsangap gowarmu di tonga-tonga nami, jala dapotan hanguluan hami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Solo pasti
patik ni dewata na tersurat di Matius 26 ayat 41. Dungo mahamu jala martangiyang, asa unang hamu bongot tu pangujunan, ay nagirgir donyan todii, alay galido ia daging. Atong rak mangidugo gumahita tu di bata. Ale Tuhan debata, saya pergui mahami, mangulai na hubar tu patik ni. Amin. Mari dihita. Tatopo tima dosata nagudangi, tapau duk bema rohata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang, pargogo naso hatu dosan. Pardingkan basa doho, jala rodi saliling-liling na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang de ingot akka dosa nami. Ai juk do hami mardosa maradopoko. Jala juk do husungguli hami rimasmu marhiti sian pangalau sion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalau sion nami, unang alang asin roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan dewata hatuon nami, balua hami, jala sesa dosa nami,
alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Satok kiddo huta di kokko, alai papungu-pungoku maho muse, marhiti-hiti akka asi ni roha godang. Tagan di parpier ni murukku, huta bunihon buhikku satokin maradopokko, alai marhiti-hiti dengan basa saliling-liling na asyaku ho ninna Jehovah si paluaho hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpu epistel di Minggu Rogate Sedarion tersurat di Jeremia 33 ayat 1 Rodisia. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Jeremia padua halihon dina tarhurung dope ibana di bilut hurungani ninnado. Songondo hatani Jehovah napasi tokon baga-baganai Jehovah nama jadi hotsa lau pasutton Jehovah do guarna. Jauh-jauh maho tuau asa hualusiho asa hupabotoho tuho hata akka bulun doho nasokkal akka naso binotomi. Songondo hatani Jehovah di batang Israel taringo tu akabagas ni butao doho taringo tu akabagas ni akaraja sian Juda akan naung ni lohawon
bayan parton hubatuan, dopak aka salosap, dopak aka podang. Adong pe jolma masuk tu bagasan lahomar musu dopak halak kasdim asago hanna akai dohot bakkeni jolma akanong hubunu di bagasan murukku dohot di bagasan rimasu ala naung hupadau buhikku siak kutaon binahen ni saluhut hajahaton nasida. Idama au sadiri pahe untuk nasida hari saron dohot hamalumun jala pamalupukku nasida jala au papatan untuk nasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot Jala au manogihon mulak akan natarbuangi sia Juda dohot akan natarbuangi sian Israel jala au pahoton nasida suang songon di mulana. jala au mangurasi nasida sian saluhut hajaton nasidai namar dosai nasida dopakau jala mapamuati rohaku di saluhut hajaton nasidai namar dosai nasida dopakau jala na niusia nasidai au Jala ikon gabe barita silas ni rohaku hutai bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon maradopon saluhut bangso parbegu di tanoon aka na ubigi saluhut na dinggan na hubaheni tu nasida jadi tersonggot jala aka hitir nasida mida saluhut na dinggan dohot mida saluhut hutaon na hubaheni tu nasida ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala na upyopsa. Amen. Maredehita. Tidakon ma hapor siaut tai songon nahina tidakon nidongata sahapor siaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargugu naso hatudosan natumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai
Imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siyan todi porbadia adorang so habubuhan. Ido tu hatta na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hawa pinarsilang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangulu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo laho huddul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatudusani. Disima ibana pai mamulak sogo tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopan nila Kristen akan na badia. Dohot di hasisaan ni dosa. Dohot di hatai na madok. Mula mangulu do sogo daging ni halak nong mate. Dohot di hanguluan naso rasul. Tabegema ede puji-pujian na pinutibegi huni punguan kur HKBP Bethesda Sitaka Laos Durutima HKBP Pardomuan Silakitang Laos Durutima punguan Mannen Yehuda HKBP Hutagalung Harean.
Korsian HKBP Pardemuan Silakitang. Diuduti matu HKBP Huta Galung Harian Ama Yehuda. Hurian itu hata tawegima tikting di huriata di Mingguta Sadarion Minggu tanggal 22 Mei 2022. Gowarni Mingguta Sadarion Imam Minggu Rogate Lapatana Martangiang. Topik Minggu Makaburjuhon Tangiang. Gowarni Minggu nanengro Imam Minggu Eksaudi Sai tangihon ma suaraku Ali Jahoba. Parmingguan lansia dari Minggu Sadarion di Patu Pahuriata do parmingguan lansia di lingkungan Moria Lumban Jurjur masuk pukul 10 WIB.
Pesta Ulop-Ulop ulang tahun 150 tahun HKBP Piaraja dohot pesta pembangunan rumah dinas Padita Resort. Di hari Minggu sadarion di Patupa Huriata do ulaun pesta Ulop-Ulop 150 tahun HKBP Piaraja Tarutung na di paubuk tu pesta pembangunan rumah dinas Padita Resort na niuluhon ni opui eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Namar Bagas tikting parjolo dohot paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas coma calon panguli Antoni Aditya Daniel Siahaan anak ni amata insinyur H Siahaan tubuni Inata F Borusinaga sian Jalan Menteng 7 Gang Sehati nomor 20 Tolu Medan ruas ni HKBP Menteng Resort Medan Tenggara. Dohot calon orwanna Ira Adelina Boru Lumban Tobing Boru Niamata Situa Rudianto Lumban Tobing Tubuni Inang Suliwati Boru Siregar Sian Tanjung Maribu ruas ni HKBP Piaraja Tarutung Resort Piaraja. Sakap pamas-masuon di hari Sabtu 20 Mei 2022 di HKBP Menteng Resort Medan Tenggara. Pesta Perningotan Ari Hana Naik ni Tuhan Yesus di hari Kamis 26 Mei 2022 marpungu dohita di Garejaon songon parminggon nasomal ima pesta Perningotan Ari Hana Naik ni Tuhan Yesus Kristus masuk pukul 8 dohot pukul 10.30 taringot tu persagi ni lingkungan na marminggu taidama di stensilatai. Inganan pertangyangan lingkungan di hari Rabu tanggal 25 Mei 2022 lingkungan nomensen tolu dibagas ni keluarga calon situa Simatupang Inangi Boru Manalu di Pulau 2 lingkungan Immanuel Sihobuk dibagas ni keluarga R Tamba Inangi Boru Simorakir di Simpang Piaraja lingkungan Ebenezer dibagas ni keluarga K Simanjuntak Inangi Boru Pasaribu di Tanjung Maribu. Lingkungan Nomensen 2 dibagas ni keluarga Opung Toga Hutagalung Boru Hutapea di Hutagalung Harian. Pelean gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP. Marhite tiktingon ni soson tok-tong tu ita saluhutna manarihon dana pensiun HKBP marhite gerakan Rp1.000. Tapasahat may tupoti parasian ng pinarade ni Huriata. Na paradehon bunga altar dari Minggu 20 Mei 2022 lingkungan Banjar Pohan. Jadwal par minggu perlingkungan hari Minggu 20 Mei 2022 taidama di stensilane. Jadwal kor Minggu 20 Mei 2022 Minggu pukul 8 NHKBP 10.30 Punguan Ina Deborah. Pertangyangan PA NHKBP di hari Sabtu 20 Mei 2022 di Patupado Pertangyangan Naposo Bulung dibagas ni keluarga Situa Gelu Batobing Inangi Boru Siregar na hinasuhuton ni Miaju Lumban Tobing maringanan di Lubak Kolbung lingkungan Horep masuk pukul 10 sia uwip. Songonima suara ni tikting di mingguta sadarion taringot tu titing parhepengon bui mataida di stensilan nang radi dihita nuaing tabigima ede puji-pujian sian kor HKBP Palmarum diuruti tu HKBP Siwalopu HKBP Damai Said Niuta dohot HKBP Piana Jagar.
HKBP Damai Said Nihuta.
Nos dudutima sian HKBP Penajagar.
Atong tapasa mapilian hamuluteta tudibata huhud maredehita sen bukede nomor 487. Si
Dame ni debata na sumurung sian salu na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Kristus namarlas ni roha. Hamu kamang dot hamu kainang tarlumubi ruas ni HKBP Pia Raja Resort Pia Rajaon diari nagok lasni roha ulupon ala tayingot ulaun ni debata nama cebalga 150 tahun na salpu dina di pajonjong ibana di son punguan niya kana porseai dina taingot habal gaon ni ulaon ni debatai 150 tahun na salpu naung mamasu-masu sudah na porsea na tubuh na tardidi na makatidak ko kaporseaon dohot na marhasohotan jalan naborhat tu sado Indonesiaon sian HKBP Pia Rajaon macai apit situtu hamu kadongan jamita na di enet mamakulingi sado HKBP di bagasan minggu rogate sadarion ima na dienet sian sada surat na dong di padane baru na mangodolhon hinarikot ni parha porseaon na mula-ulaon parha porseaon na mabahen ulaon na denggan parha porseaon na mar parange na denggan patupa na denggan tudongan na saha porseaon do tudongan na jolma tarlumobi tuak kadongan na nama karikoton pangurupion imasian surat Jakubus bidu 5 ayat 10 tolu sahat ro di ayat 10 alu songonodo tarsurat disi molo adong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk martangiang ma ibana molo adong namarlas niroha marede ma ibana molo adong namar sahid dihamu di joma kasih tuani huriai asa ditangiakon ibana di dapol ma ibana dohot miak marite hite goar ni tuani dungi pangoluon ni tangiang hapor seonima namar sahiti jala paheheon ni Tuhanima ibana sesama nang dosa molo tungadong diulah atong masih topotan dosa mahamu dohot masih tangiangan asa malum hamu namar gogos itu tudo tangiang ni partigor molo di habur juhon jolma do sielia sabakodot hita gogodo ibana martangiang unang joloro udan jala dangro udan
ditanoi 3 tahun ono bulan liling. Dungi diulahi ma martangiang jala di lehon langitima udan. Dungi di patubuhon tanoima parbuena. Ido sahatna. Hamua kamang dot hamokenang. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Naung mamilih nguluna ho kopita asa dihita nguluan na manok tongi. Hamua kadongan naung majalo baga-baga ni Tuhan Yesus na donganan na do hita rasi rasa ro ajal niya siya nganon. Mamukasian bortian ni dainang hita sahat tunamoding muse. Maragam do nata adupi songon jolma dohot nang songon naka na porsea. Maragam adong dui las niroha, adong pencapaian cita-cita na tibbu, adong ulaota na marhasil manang dia pe ulautai, adong usahata na martubur na berkembang dakolan sian na mekmet alai satu na balga situtu omma sada bagian ni ngulu hajol mau disi marhagu godo tuhatai madongani ita mangurupi ita mamasu ita majagai hita siya nakamara asa tarpaso-paso go las niroha nguluta alai sadanari di bagasan nguluta sian mamuka na di bortian ni dainang satu mod kita adong do na maol na tong ikon adupota ala bagiat tadui bagiannya jol mau bagiat tadui. It is part of our nature, bagian dari kemanusiaan kita. Bahwa suatu saat, suatu kali kita bisa menghadapi hal-hal nama bain hita merukil manaon. Disipe tuhatai tarpangasahok kita do. Di hata ni tuhata nagi nuriton ni sahala na porsea na mangguari dirina si Jakobus na poso ni debata tu aka na porsea di duru ni Palestina na jolo na marsera di kekasaran Romawi ima tu ala Kristen Yahudi na tongon mangadopi na padua na guari na kin di guari do adong 2 paru kilo ningu na parjolo ima na macai perlu para teteon ta ima manaon na porsu molo dia taguri na ido kakos patos kakos itu jahat buruk tidak baik si taonon patei ima sahid marukil iwana mengadupi si taonon ngulut taon pikirat taon rohat taon pamatak taon mengadupi si taonon adong do si taonon si adupun ni hajol mau ima sada mace bagas doi molo diataguri na kakos patei kakos na buruk na jahat, na suringgan, sahat tu pamatak taon. Napa duahon didok astene di ataguri na. Pamatak taon gale.
Sian si majujukta satu si majajakta. Si pata galedo pamatak taon. Maragam si alana, si pata ulah hurang vitamin. Si pata ulah ala hurang modum. Alai si pata arong dotong partubuta memang gale. Ala tiki di bortian ni daina kita dang budang vitamin tapangan. Taleon tu yana kotai. Gabe pamatang nai dang apala tugu muramar sahit mamatangi. Ale dong dotong nang dina godang vitamin di pangan, godang gizi yang bagus, mamukasian balita saat tu remaja. Tong doa dong di sada-sada tiki marhaga leon pamatak taon. Marsahit madido di terjemana tabata. Amo kamang do tamo kainang suku-suku tanwangi ma. Molo taropi duasa. Sada nakin taropi tataon naporsuk kakos patay naporsuk si tutu tataon di pamatak taon. Biado ita songon si huton Yesus. Songon akanong terdiri tu bagasan goar ni tu hatta Yesus. Songon si ihuton, si sobba, de bata pergugu na suatu dosa ni. Songon dia do ita. Hata na sonari mandok tu ita. Molo adong di tonga-tonga muna nama naon napos. Martang iyang ma ibana. Martang iyang ma ibana. Bihado hamo kamang do tamo kenang. Aka ruas ni huria haka BPP arajaon naong matoras. Nong marnida hagugon ni debatas sian sada tahun tu tahun na mangihut. Sian sada periode tu periode na mangihut. Mamuka so merdeka do bebangsa Indonesia sahat tur zaman reformasi nuai. Di bagasa perdalanan ni aporsi amunay. So dia doamu molo manaon na porsu. Martangyang doamu manang dang. Manang holan na tumatangis. Gabi didok turpukon ala ni dosa ni upuk kumaon. Ala ni dosa ni amuk kumaon. Songonom mau tao. Ala ni siyaha maon. Ala ni siyaha maon. Ala ni idiom maon. Gabi hutaon na porsukon. Songonido hita sa lilingon. Manang balik sa nunga taulahon nanido ni hata ni debata sonari. Molo tado bisongoni. Martangiang ma hita. Baru na paduahon. Uju sahat pamatak taon tuhaga leon. Dakola pamatak ta tehe. Dohot psikologita pakilalata songon nagale. Alani gale pamatakta, dohot alani pakilalata, na disusai jolma dan seterusnya, na godangan parwa-ruahita, na godangan mambain haci rohata, gabe gale pamatak taon. Molo songoni, songon dia ma. Molo masa tuita sahid. Songon dia ma. Hata ni tu hata ma ceuli di bagasa sadarion. Dan apalah di sosoi di pangido asa parhapor siaon na pasif hita. Alay songon na pinangido ni Jacobus ima parhapor siaon na aktif na marpangulahon, na marpambayenon, na adong di patupa habisuhon, na menggabungkan habisuhon ni jolma dohot tangiang pasadahon. Danga pala songon nasay di padok hala asal maporsea ho molo martangia ko malum doi daong dakolani alay dido adong miak adong padapolon om mapangubation di zaman nasalpu anggo di zaman nasalpu tong miak ido ubat dia parjolo apalagi atorak so parjolo sahat tu abad-abad 10 onom 10 pitu dang apala jagodo pe pangubation songon modern sonari manang post modern digabungkan di son sada ima padapolon miak
Digabungkan di son ima aka tua-tua. Ima na di jalo sian dewata hatawon manang yakon. Digabung matangiang dot miang. Digabungkan medis dengan doa. Di joma situa dungi di tangyakom. Jala di dapol. Nah, pamanat kita mau kamang menarik situ tuh hatani dewata namandok songonon di ayat 15. Dungi pangoluon ni tangyang hapor ni ma namar saiti. Molo di atas lina dak pala di do pangoluon alai paluaon sodso kata gurikna. Paluaon ni tangyang ima alai tangyang namar hapor siaon. Tangyang namar hapor siaon paluaon ni bana sian saitna ima sada. Alai sada nari nau bagas ima di do jala paheheon ni Tuhan ima ibana di hata gurikna di do energi adong gugu ni debata na mambain pamatak tanda galeon gabe bakit hagugon ni pamatangon nagalehian gabe maragugu Tuhan tai molo idok iso Tuhani molo diat pada nebaru molo idok Tuhani Tuhan Yesus doi molo idok Tuhani Tuhan Yesus margugon mangalusi tangyakta mangaleong gogo tu pamatakta nagaleon. Jadi dua kekuatan, dua habisuon. Sada ima medis, sada nai haguguon ni tuhatai pamalupon. Amo kadongan na dua umma martangiang ma jala adong diodolhon dia saplonom. Na margogo situtudo tangiang ni partigon. Jalalau mangodol honon dipakai ma contoh ni Selia. Namar tangiang asa unang raudan. Jala dungi asa raudan. Dakuboto hamo kamang do tamo kenang. Au sian nakin mamu kamardalan sian kantor distrik ate. Ubereng antong gulab agu Tuhan. Ay sotung susah nom pestaon. Ton martangiang mau idalan ubering matugijang. Baru pas naing marjamita nakin. Ulopik mo sa tangaku Tuhan. Unang jo. Loas udah nonro. Sangay sibur-sibur wate. Sampai meret padita Arthur lubetubing sian. Kursi na isanan. Hola situay do hot. Ito emang. Hot. Martangiang udah si Tuhan unang jo. Paro udah non, nak pengadong tenda ulu udah terganggu non na bosom marjamita. Ipasoi banu nanti, itu teh, pasoi mana do? Manang natural deh, memang nasohian do pung inamu kan. Daun nau pangiro tong itangnya, kamu pihit pangidong murate. Ido tepuk tangan jutu hatai nama ngalusi tangyang teh. Maragugon, jala om masurung muna, parpiara aja. Do parsa ni huta do sude kahurian na jongjong siap pera jaon ai sino menseni na paereton sien sai ni huta tu son partangiang doi ido banna hehe hak kristenom bata jala disuat toni bana do tu sude akka ruas ni HKBP di perajaon jalan nama eret siap perajaon tu sado Indonesia tu sado Portibion asa maka burjuhon tangiang menarik doa mang Bupati nami Bupati Nixon kan di Bagasan onom minggu onom hari pertemuan hupato pahami pimpinan di HKBP sosialisasi sentralisasi parepengon parjulu di Siatar, dungi di Dolok Sanggul, dungi di Pekanbaru, dungi di Yogyakarta, dungi di Medan, Jalaparpudi di Sibolga. Sada sian dongan nami patorakon sentralisasi perbalajonon ima abang muna durate amang syukur nama ban.
Imana anggota ni tim kaji sentralisasi para pengono. Dung sidung hami masuk ma nasida patorakon. Ido amangima songonon. Tu sudah naro wakil-wakil ni HKBP. Amo kamang do tamo kainang. Naholongan rohata tu HKBP on. Jalan nunga diajari hita dia HKBP asa martangiang. Udok matuhamu nebana. Nang naso hamar minggui. Nang akan naso apala tung daulati martangiang doi nenewana. Nang hami akka politision, nang akka ruas tai na mulai do ibana pacopet na di terminali ipe martangiang do ledang diluluan oleh situa do barani martangiang diluluan na anggo hami sisip hami martangiang do hami ido banna sonon bui hami ninna jalo bagas dido amang sukurom madaba anak ni situa do amang sukurom ido te amang anak ni situa jadi hadi sukun amang sukuron among na jolo tiki remaja ibana ay basa say diulah ko situa mi ay mulak sian sikola tor itiuk maget daun bibelon do almanak isurati makka jamita nakpe somar jamita ibana inna bahasa ido sitom dang yatu si hoi inna mana alai do mudon non tangi akido mambai ko dinggan dingulum muse inna mana ido bana populer edde nasa wedde honiate na dia mate tangyang ni ay dut ale arok sadanai tangyang nasa wedde tiki posoaw butuh sikola tangiaki mamang naman dongani hodiluat nadaw anggiat bolaso dapat to niluluanmu amang molodung nasat to amang tunasinita sita ni roham tongo surat pabuah baritam lau paposon rohaki amang tangyang ni amangi luar biasa do di halak Kristen Batak benalah suraku nakin namare de dangadong punguan ini nakki ati namare de sudah punguan amang tuan dia luso tangyang nami seminar ama na di dohot amang bupati tahun di seminar si balo si poholon nung alamoti akamai mar minggu anggo sadarion di namar pesta hami aka ama do ati apalagi aruk nakisada edde 2 hari ati urakam no nakin na parjului anggia calon pedita haposan do akka parsitakka nape parsitakka on do sian karamaya na layang gua porsion na dituani luar biasa do guna tepuk tangan jo tu parsitakka on ala nang habis do konsentrasi kuna kidang hurakam ben apa dua ini ima di do amang syukuri nak pedang situa hami dang padita hami alay ala ning nunga disuaton HKBP tu hami ngulu na memet pe hami martangiang doa tangiak tanakin imatu na parjului untuk mencapai cita-cita untuk mengejar ketertinggalan kita untuk membangun Tapanuli Utara ini amang bupati nami martangiang doa amang do inang martangiang do sudah kadongani martangiang hita sudah di Tapanuli Utara untuk mencapai alai dina masa na maon manaon na porsuk kita gari ada galepa matak tahun unang lupa hita martangiang unang lupa hita menggabungkan hinarikot ni habisuhon parbinotoan medis tradisional sampai tu super modern alai do ma itu si tangiang bahasa ma on gabe topik jami tata di bagasan minggu rogateon ima haburjuhon
martangiang. Tangiangi ikon haburjuhonota. Bahasa onuaing mamakulingi hita tarlumobi ruas ni HKBP Pearaja, resort Pearaja, do akahuria na meret dang meret, mekar sian Pearajaon, di bagasa sadarion. Suraon do, anggon jamita kritik ade. Suraon do alang ngamoru haburjuota na martangiangi. Ngamoru haburjuota na martangiangi. Dirawat pada di HKBP hudok do songonon di bulan Oktober ini. Jala bulan nonon sampai itu bulan sia. Di 32 distriki hudok songonon di nama Rabo. Padita distrik akabadita. Husukun akan aposo. Padita na poso. Anggia. Piga ma ruasmu. Di huria niuluhonom, di resort niuluhonmu. 200 oparos kakak opung enak. Piga jom maho martangiang ganuk minggu manangyak ko sude ruas ni huriami. Bahasa senyupo niku. Hamya kepaditan aposo ono pungdang martangiang be inde mana? Ho, molo pun setiap hari ba tiki mangani mau manangyak ko ruas. Tiki mangan pagi 2 menit. 2 menit dipakai ho manangyakon 300 kakak ruas ni huriami. Adora sobor hat ibana sian bagas nabe tu hauma tu inganan ulaonna di sido tangyakonommu ruasi. Molo 2 menit do sanga do ho manangyakoni. Surado hama kamang do tama kainang ubay na dipilih topik maka burjuho tangiang ala paditan tapedang martangiang dang godang betangiang tiki dipakai mana martangiang balam maka situai lam maka ruas ni huriai dang burju behita martangiang buasa dang burju behitan martangiang upatorak pianon ra songonon ngalam pistar jol maon ngalam jago jol maon dang porlu be pangasa honoton huwasoni debata nungai tadok buasa dang martangiang burjube hita suraon do songoni dok ni si Harari aruk sada profesor di Universitas Yerusalem ateis. Namun nurato buku mace gudang 5 tahun perbudion. Sada siani ima judulna Homo Deus. Jol mai gabe debata. Ngalam pistar jol maon alani dang di hari kotobe. Campur tangan ni debata dang di hari kotobe tangan ni debata mengurupi bana. Ngai bana tahu. Ngam gariada boy dipakai artificial intelligence lah mengurupi jolmai dang perlu bede batai apalagi ke generasi muda nuain dalam pistar-pistar namar jom-jom mangan niup komputer nai dang lao be martangiang dang arong betikini martangiang suraun do alani nuain dipangido tuhita haburjuhon tangiang haburjuhon tangiang ni asa boy hot hamo kainang hapor seaot tatu ibana mangula marhataridaan surau do alani di bagas tabe sotundang martangiang behita dang holan akan di kotaan karena di Jakarta isarana hehe macet ibu kulobat tonga 5 ngator borhat iwana tu ulaon jala mula ngaborngin dakolan nasida dang sanga betikina martangiang alai ngadot hita tong nang di akahuta nah pertanian peternakan tradisional lo beta pake dang bope peternakan modern mudah-mudahan amang bupati dung di padalan aka di
kasudia kedalan di Tapanuli Utaraon. Boy masuk memuse pertanian modern, peternakan modern, lobbuna balga, kadang na gudang lobbuna, pertanian dari mudah-mudahan saat itu tusi asa boy ita dang Holland memproduksi kebutuhan Tapanuli Utara, alenga boy ita memproduksi nang kebutuhan Sumatera Utara, nang kebutuhan luar negeri, alam macai na pudo tanota di lehot debata. Mudah-mudahan saat itu tusi, alai disipe tradisional do modern sotung dang martangiang ho amang do tilang. Au kena tiki me tau partani do au di Tanah Jawa adong 1 hektar tanoni inoku do tanoni tulang na ulahami. Ala diajari sekolah minggu di sekolah minggu tiki memet porlu ni tangyangi. Nang dina rowereng, nang dina dipangan na ditoru haumaki, tong do martangiang asa disarihot de batango luku, unang dang marsikola beau, unang putus sekolah ala kondisi ekonomi tahun 60-an tidak baik. Alay ala hapor sehoku tu ibana. Boydo marsikola. Boydo gabe ipurus ni, agabe pibah. Guguk kui daong ala hupang asahot do di tangyaku jala marhita jamita saudarion au epurus ni huriata mangidohot tuhamu sotung macohot tamu martangnya alai balik sama habur juhon martangnya molo si Eliai nak kendidok tabodo gugu do ibana martangnya gugu nanggaleho martangnya Tuhan tu simar ikon gugodo ikon jala dido pakohon ni tangyangi ima marha gugon di hata gurik na do powerful energeomai dia doa itu sangat berkekuatan powerful suraon do hita ruasnya KBP dang be porsea di hagugon ni tangyang ni natigori suatu ngalam molau ngajujuk rau tangyak ujami tahun nanti amo kamang do tamo kainang di desa di huta di bagasa tahun nasalpu satu bona ni tahunon hudo tu ruas ni uriata dung tak adopi utang nama cebal gatu dana pensiuta 144,7 miliar au saya martangi yang doau di bagasan pos ni roha di jabu dinas ni purusi mamukasian bulan sada bulan opat sampai itu bulan onom terus berdoa saya semangat buka Tuhan jalan-jalanmu di dalam tubuh HKBP dan dari luar HKBP dan pada akhir bulan April 112 miliar bunuh ala porseau guguau martangiang dalai matong pangido aku tu sudah HKBP mamuka Oktoberon taputus semua di sini godang jalan tapadalan ma di Januari sentralisasi parhepengon asa sudah kahuria boy tahu basi dang be olah nak kahuria namar hepeng ale sudah huria termasuk dia kahuta na di Tapanuli rayaon boy tahu basi alasan do HKBP manarihon tapake maka burjuhon martangiang bahenon ni debatadoi gari tu namar sahid tiki gale pamatak tai marhagu godo tangyang balama mencapai cita-cita alaniha makamang do tamakainang ala pestaunan no perlu gurang tiki teh ngabui rapin aja pe jamida teh pas nami ngarapak muna bay di nguluton adong nama cawuli si capayota di si porludo tangiata tu ibana doh madina galehita manaon na porsuk kita di si tongma tapangasahon taburjuhon tangia ini sangat penting bagi generasi muda. Dok kamu kainong kamang tu ya nakotai sotung dang dihaburjuhon martangyang alaido kekuatan ni naporsea
kekuatan ni natigori. Borhak bi mara 25% naik nama teh amang bupati tuduru ni Tapanuli Utaraon dung jongjongan non Universitas Negeri I. Dang be 90% borhat, 25% nama na borhat di son hita marsi ajar dinggan di sipe di dia pahita sombakku tuhamu songone porus ni huriatta haburjuhon martangyang muna kola sa minit adong dongan di Jerman sangai mana pimpinan ni gereja-gereja seluruh Jerman Protestan seluruh Jerman guana Profesor Dr. Margot Keisman ala-ala Jerman Kristen donian alidang be martangyang mar minggu pe saya di tahun nama alang pistarhian na sida rumah sakit dong sahit manang song dia pe kanker pe mulai boy di alusi tang martangyang be Roma ibana isura ibana ma sada buku ima pakeon ni na porsiai setiap hari judul ni buku ini do 5 minut dohot debata 5 minut dohot debata ala-ala Jerman kan sangat disiplin di waktu ala idak sangat be martangyang iba ini mana masih ada buku Fund Minuten mit dem lieben Gott 5 minut rap dohot debata hola 5 menit ala iba ma tuntunan ijah teks ijah martangyang ala HKBP harus lebih dari 5 menit kamu kasih tua dang tarbaen majalo pasu-pasu ruas tai molo dang martangyang behamu di ngulu muna manangnya ko ruas muba mahita siani nasuraku di pesta tasadarion o paras juta na ya te siluluan na te jadi nasugot adurak soroa tu son martangyang duau hubungi saya ada 2 halak tulu halak dobe hubungi ala sibuk kau doa pada daresot nami jadi olan nasugot pe ubonai ano pe ubabua adong do termangalusi nasau sianau dapung inna nasau sianau inna tu membangun jabu dinas ni pada daresota anggo hitan wae ngapiga hala ison ngadong 300 hala o 400 ay ko sidung masa dari on ya teh baik ko sidung do sa dari on asa buoy mo se nasing taula apalagi rodi som bupati ta na burju do inang bupati na matchay burju apalagi do iso namang Sitopul teh Sitopul oh si Manjuta teh oh sorry uberang hira Sitopul tersurat si Manjuta so ni manang akaama di son akaina oti pe selesai mata bahid bah pesta ulu-ulu 152 tahun anggo pesta ulu-ulu 10 tahun maul berade on nga 150 tahun nga suri di sado portibion poparan ni hurion maul mayo 400 juta deh bagari porus 2 minggu sada hurian atu nadi center na pos-posi 2 minggu terselesai hola salah ni porus mangalu balama hita sudio nate amang bupati nami amin ni namang betul songoni mahatan itu ata tu hita salinari haburjuhum martangyang dang holan mencapai cita-cita na balga alai doho matikki di tauko hapor suhon tikki gale pamatang mi pakai maduasa medis dohot tangyang amin martangyang maita mau lihat tema Tuhan di pakulingi hohami jala disosoi hohami asa songon ruas ni huria HKBP Raja nong marumur 150 walu tahun muba mahami molo dang be hu haburjuho kami tangyangi di bagasan ngulu ulaon nang kondisi ni ngulu nami manata maho sian banwa gijang toktong
tinggil matok tong si pareom mo ali Tuhan. Manangihon tangiang ni ruas ni huriam. HKBP Pia Raja resort Pia Rajaon. Nadong di tapanuli rayaon di tarutungon. Dohot manang na adong di parserahani. Aju hami molo salilingon nunga mulai hami meragukan. Guguni tangyangi. Alaitung pargugui mahamil itu. Nah sebuah hami songon si Eliai gugu iwana martangyang. Jala dia lusi hodo tangyang na. Ali Tuhan. Hodo na patubuhon huriam. 150 walu tahun nasalpu. Jalalani gabi hasian mudohami. Anak dok burum. Na dihaolongi ho. Na di pasu-pasu ho. Na di dongani ho. Asiroham. Tuminggil mahole Tuhan manangihon tangyang ni ruas ni huriam. Paralado ni huriam. Di HKBP Pia Rajaon. Aisyah nondo. Rarat. Barita naulii. Tutoba. Tu Samosir. Tu Dairi. Tu Simalungun. Tu Deli Serdang. Tu Sando Indonesiaon. Jala tu Buru ni Indonesiaon. Ojahan na macai tu gudo. Di suatong ho marite na fosom. Nomen sen partangyangi. Ima huha burjo kami martangyang. Tatak mami toktong. Luas mami Tuhan martangyang di baga setikyon. Manangi akon sudi ruas ni huriam di son. Asal luas somo hami marulupolup. Ala nunga akapunguan ni na forsea. Na marsigat tung tuho hami. Marhiti tangyang nami. Jalai baga sasaderion. Marhiti burjunami martangyang tuho. Asiroham tarumubi Tuhan tu akka paraladom di HKBP Pia Rajaon. Loas mana sida tangi di hatam saderion. Asa di haburjuhon nasida martangyang. Haburjuhon nami matong ali Tuhan. Rabdo bupati nami di son. Manangi akot tujulum. Gugu mahami martangyang tuho. Pasaut matuhan. Sita-sita ni bupati namion. Asa jongjong diluat namion. Sada universitas negeri. Na ditotopon presiden nami. Ang giat boy Tuhan. Ision nami hapistaran na di palumeoko tuhalak batak. Asa buya milik Tuhan uli denggan jago marbisuk mamake tano dohot isina naung dileoko tuako punami nang tuhami di tapanuli utaraon jalaseanon di tapanuli rayon. Molosongon na marukil di lalaham bupati nami Tuhan. Hira na manaon na forsu di lalaybana ala dang tardungdungi bana dope. Na pinangido na tuho. Urupi bana margogo martangiang tuho. Asa ukapomo kadalan. Urupomo presiden nami. Urupomo oleh Tuhan menteri. Talumubi na hupakulingi hami di hari 10 siana salpu di kantor pusat AKBP amang menteri BUMN menteri Erick Thohir asa buibana Tuhan mengurupi hasa saut ni tanggoh hiommo tu tangiang nami na utangnya ko kami gugu asa unang maila Tuhan hami akan anak dok burung di Tapanuli Utaraon, di Tapanuli Rayaon.
Ai nunga di patubuhoko di son haporseaon. Tuho tu anak mi Yesus Kristus. Asa marhagugum mahami benonna. Ali Tuhan adong do manang piga ruas ni Uriam. Nadong di HKBP Piara Jaon. Na tongon manaon na porsuk. Jala na tongon gale pamatang na gabiro sahit di pamatang na. Loas mahami sude di ari na mago ulupulupon. Di nahuingot hami hagugom. Mamukas yan tik tinasalpo sahat tunuaeng. Manangyakon na sida Tuhan. Jama ma. Pamatang na sida. Asa malum na sida. Jama ma Tuhan. Pamatang na sida. Asa hehe. Siyan hagaleon ni pamatang na sida. Sumisi daw siyan pamatang na sida sahiti. Pataw mahami marnida natutudo hatami. Marhagugodo tangyang ni partigor. Asal ma di haburjuhon. Romaho Tuhan di pesta nami sa darion. Gohi mahami di bagasan las ni roha. Jala ukak roha nami. Asa saurdut tami. Para dihon narikon. Asa bui sidung. Jongjong jabu ni naposom. Nagano pari manangyakon ruas ni Uriam di HKBP Piaraja Resort Piarajaon. Tatak masudi HKBP di Sando Indonesia on do di duru ni Indonesia on. Pakulingi hami marite todim asa huhaporsiai hami. Hupapos hami rohanami. Maka porsiai hatam sadarion. Nah margugudu Tuhan. Tangyang ni na porsiai. Natigori. Ido na hupangasaw kami. Hodo Tuhan na hupangasaw kami di ngulu namion. Sadi mana huboto hami. Laho pamaju ngulu nami. Sian hapugoson. Tu hadoharon. Sian parsahiton. Tu hahipason. Dang terbaik kami anggo gugu nami. Habisuan nami hupangasaw kami. Alai hodo Tuhan. Asiro ham di sude ruas ni HKBP. Patuduhon Tuhami, doho tuaka dongan nami anak-anak bangsa. Nah, burju doho mangalusi katang yang nami. Mangido hataridani gugum dia kasita-sita nami nang dinagale pamatang nami. Mau lihat madiho. Pasatami tangyan namion. Mangasaon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimaita. Akamang inang tapasahat mapeliat tapili paduahong jaladung si pulanon pasapili na paduahonon udutat tama marit demuse uhut pasahat silua tujulu na jinakon ni situat tasaluhut na mari dimahita.
asa tauduti tu nama jalo silua Roma hamu saluhutna amanami inanami situa laos marede mahita tapasahat ma siluata tu peston tujolo marede mahita songoni na panitia Esok ado tubuh Tuhan Berbueni hulu Sedia ma Antara Tuhan
taitehon sa ayat somba majahu bari bata. Tatangnya kema peliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na ni leon mi tu hami. Pelean nami tu ho. Sajalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparhasia kami peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang nisi leon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai ro maharajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham. Di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Una kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangaw. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de Batama ho. Disondakon Tuhan de Batama bohina tuho.
Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Hudul maita sudi ngabuira masih jalangan ate nakpe jalangan